ខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាពីរបៀបនៃការកូពីហ្វមគឺយើងកូពីតែផ្នែកខ្លះសេកសិនខ្លះឬក៏សំណួរខ្លះឬក៏កន្លែងខ្លះដែលយើងចង់កូពីហ្នឹងយើងអត់បានកូពីទាំងអស់ទេគឺខ្លះតែយើងចង់ចម្លងឬក៏ចង់ធ្វើនៅហ្វមថ្មីមួយទៀតប៉ុន្តែយើងយកទម្រង់កន្លែងខ្លះដូចទៅនឹងហ្វមពីមុនមកអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េចដើម្បីកូពីវាព្រោះយើងចង់ធ្វើឲ្យលឿនយើងអត់ចង់ចំណាយពេលយូរធ្វើវាដែលៗអញ្ចឹងណា โอเคតែប៉ុន្តែយើងចង់ make copy ក៏បានដែរយើងចង់ make copy ប៉ុន្តែគាត់ថាយើងចង់ copy តែផ្នែកណាមួយ section ណាមួយយកមកប្រើអញ្ចឹងណាអូខេឥឡូវដំបូងខ្ញុំចូលទៅក្នុង Chrome ហើយខ្ញុំចូលទៅក្នុង Gmail របស់ខ្ញុំអូខេហើយដើម្បីចូលទៅកាន់ form ហ្នឹងយើងចូលទៅកន្លែង 9.9 នឹងតើហើយខ្ញុំចូលក្នុង drive ដើម្បីបើកទៅកាន់ form របស់ខ្ញុំឬក៏ដើម្បីបង្កើតform មានសារព្រួចចុចមួយមុខហ្នឹងយើងរើសមកមាន 2 មាន 3 ហ្នឹងមាន blank form ហើយនឹង blank quiz ដូច្នេះយើងធ្វើជា quiz មានដាក់ពិន្ទុមានអីហ្មងយើងយក blank quiz ហ្មងទៅព្រោះយើងមិនចាំបាច់ពិបាកចូលក្នុង setting ហើយកំណត់វាទៅជា quiz ទៀតទេយើងបើកឲ្យវាក្លាយទៅជា quiz ចាប់ពីពេលហ្នឹងទៅតែម្ដងក៏បានដែរ ប៉ុន្តែបើសិនថាយើងយក blank quiz សំដៅ blank form គឺយើងទម្រង់ជា form ទៅទេមួយដែលមិនទាន់មានមុខងារជា quiz ទេ អញ្ចឹងយើងអាចចូល blank quiz តែម្ដងទៅ បើសិនមកយើងចង់ធ្វើ form នោះទម្រង់ជា quiz សម្រាប់ប្រឡង test បញ្ចប់មេរៀនប្រចាំខែ ឬក៏អីចឹងទៅ ឥឡូវ ខ្ញុំចូល blank quiz តែម្ដងទៅ អញ្ចឹងវានឹង load ទៅកាន់ទម្រង់ form ថ្មីមួយរបស់យើង ដែលយើងអត់ទាន់មានអីសោះតែម្ដង ឃើញ ណា ខ្ញុំកំពុងតែប្រើនៅលើកុំព្យូទ័រប្រើនៅលើទូរស័ព្ទដៃក៏បានដែរគាត់ថាយើងបើកវាទម្រង់ជា desktop ទៅគឺវានឹងចេញចឹងដូចគ្នាទេ អញ្ចឹងថាខ្ញុំចង់copy form ណាមួយមកដាក់នៅនឹងហ្មងណាឬក៏ផ្នែកណាមួយក្បាលលើហ្នឹងក្បាលលើហ្នឹងមានឈ្មោះមានអីចុះហើយខ្ញុំឈិលរសេមកដងទៀតញ៉ៃញ៉ៃពួកខ្ញុំបានកំណត់វាស្អាតវាហើយយើងអាចចូលទៅបានយើងដាក់cursor ដាក់អីលើនឹងទៅនេះគឺជាចំណងជើងហ្វមណា ແລະខ្ញុំដាក់ចំណងជើងហ្វមសិនដាក់ឧទាហរណ៍ថា test បញ្ចប់មេរៀនទៅគេមេរៀនទីម៉ានទីម៉ានយើងសេតាមនឹងទៅហើយកន្លែងdescription នេះអាចកំណត់បញ្ជាក់តាមនឹងទៅណាសូមអីធ្វើ test បញ្ចប់មេរៀនកំណត់មានមុខជាម៉ោងអីដាក់សេតាមនឹងតាមអ្វីដែលយើងត្រូវការដូចជា description អាចសេតាមតាមរបស់យើងអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ទៅ ដើម្បីចូលទៅកូពីចំណុចណាមួយសេកសិនណាមួយឬក៏សំណួរណាមួយនៅក្នុងហ្វមរបស់យើងយើងចូលកន្លែងនេះណាកន្លែងសញ្ញាព្រួញសញ្ញាព្រួញកណ្ដាស់មួយហើយមានសញ្ញាព្រួញហ្នឹងគេថា import question មានន័យថាយើងសម្រាប់យើងយកសំណួរឬក៏ section ណាមួយពីហ្វម ដែលយើងធ្លាប់ធ្វើពីមុនមកយើងមកដាក់តែម្ដងអញ្ចឹងយើងចុចលើនឹងទៅវានឹងនាំយើងទៅកាន់ drive របស់យើងណាហើយវាឲ្យវា load form ជាច្រើនឲ្យយើង select form ឥឡូវយើងចង់ធ្វើក្បាលទម្រង់កិច្ចការរបស់យើងយើងចង់យកតាម form ណាមួយឬក៏យើងចង់ copy សំណួរចេញពី form ណាមួយឬសារ form មានច្រើនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងយើងចង់បានពី form ណាមួយយើងយកមកឧទាហរណ៍អូខេឧទាហរណ៍ថា ខ្ញុំចង់យកគំរូក្បាលលើនៅ form 1 របស់ខ្ញុំខ្ញុំយកគំរូ form 1 នេះហើយខ្ញុំយកក្បាលលើយើងចុចលើវាគេយើងដាក់ចុចលើវាអញ្ចឹងទៅវានឹង load ពាក្យ select ណាពណ៌ខៀវនេះហើយយើងចុច លើ ពាក្យ select ទៅវានឹងទៅកាន់ form នៅខាងស្ដាំដៃ ហើយយើងអូមកតែយើងចង់ copy យកទាំងអស់តែម្ដងឬក៏យកផ្នែកណាមួយ វាយើងគ្រិះ លើ select all មានន័យថាយើង copy ទាំងអស់ ខ្ញុំវា select ឲ្យទាំងអស់មក ឥឡូវខ្ញុំអត់ copy ទាំងអស់ទេ
xem trong copy này section khang lơ kì nè giờ tới section khang lơ kì thôi chẳng chẳng section khang lơ kì vì miền của mình question này miền trầm bì vì miền chung sơn la vì miền niềm tắc câu miền niềm khuôn miền hết miền thân nạn ti miền này này thân nạn chẳng tờ nó cứ section ba lơ này bình như xa này hay bây giờ này dùng trong copy xung nua nè và to tiệt thôi nít xung nua ti muối đi mà section nó vì miền xung nua còn này nè chẳng bây giờ chọn copy section thì mùi nhìn tiết section mùi nhìn tiết nhưng chọn được section nên ta vừa copy section nên ta ọc mỏ và dương còn đại dục xung nụ này tế nhưng chọn cả lời xung nụ tới vừa nên sẽ lại dựa cả xung nụ mùi nhìn này thôi mà thầy dương chọn copy xung tay xung nụ nà mùi tiết hoặc chọn copy xung nụ này chẳng vừa nên chọn ai rớt tay xung nụ này mà dương chọn lời section cứ nông section nó nguyên bằng màn xung nụ vừa nên kri hiệu ao dương tầng ọc okay, ưu thọ một cái ông tỏ tiết ha. Trong miền section mũi tiền này section xung nụ tỷ tọc. Ok, nâng có miền ta mũi xung nụ đẹp là xem cái rõ mở section ná đầm miền xung nụ tra lưng nụ. Ok. Nè, section này, section đồng bàn tỷ này. Cứ miền đồng bàn xung nụ này vì kỳ ai đồng ớ ná. Nâng dương kỳ là section cứ ghi mà section vì kỳ ai đồng ớ. Chúng ta bây giờ kết xung nua, chúng cho copy đại xung nua nà mùi chân tới ở đó. Vìa nâng load copy xung nua nó mà ao dương trong form nâng. Thó ta dương copy bộ phần nâng. Hay dương trích lược biệt import question đó. Vì miền của mình đọc chung nói nhé, đọc question. Bây giờ import hơi vì nâng load mà ao dương. Càng này dương. Đây, bây chọc mẹ riêng hơi nâng lớn dương ảnh lúc bây chào thế. Dựng trái cá, vì trái cá ấy tế dựng lục bị chọn tới cái viên bây giờ xa sẽ bị chọn về điên là nó dựng lục ẩn bán hết nè cái này dựng lục section mùi nâng cứ rồi là về dựng copy nâng cứ lục tầng ảnh chứ dựng ảnh mù thay dựng chọn mù dựa tới đại một lời kể chụp xèo chẳng viên nâng tầng ảnh lời kìa tầng ảnh lời chẳng viên miên không nâng viên xung nụ miên ấy không nâng á. Trong mùi bến mùi khổ bến mà các bạn nhé ok chân đi chia xung nua và xung nua để dừng biến hơi lừa đi bởi vì tới cả thế dừng ai giờ lục bị trao tới để lịch sử xung nua trao để xả tại dừng ở tới cả ấy tế chân đi copy thằng ở dừng tên của trọng đi được chung đại dừng chưa mạnh lắm miền sông nu miền ấy là trong copy máu miền của mạng bị bay sông nu này bây giờ chúng chọn copy sông nu ấy có to tiết pi form nạp sinh tiết nhưng cho tới lại những cái tài mà nữa chạy lại nặng mà hay thôi nhưng chọn copy trên pi form mỗi này là thôi chứ nhưng trên cái form nó hay nhưng chạy select mà hay có to mà tiết khi ông tới sông nu nó chúng chọn copy sông nu này chúng chờ xây nó sông nu mới đi mua hiện tại ok hay sông nu mới đi mua tiền pi nó hay nhưng chạy import question chân xung đua nâng viên nâng lột mời và vì này nà là dân trọng vì nâng lơ kê á bà nè vì nâng lơ vì copy hơi viên một nâng lơ mọ pi nâng ta ta tôn xung đua dân ạch mù viên bà dân ạch mù viên mù viên đặt tờ crom ta ok ạch mù viên tờ crom ta xung thì copy tới cứ viên một nơi lưu kì dùng nghiên cái này nói cho mình ok tiếp xin mù viên cái đạn nó chrome kì nó không á chặt đi một đạn nó chrome kì nên bởi dương chọn đạn nơi tên á dương mù viên cái đạn lại nên từ ta đi xa chuyên tới cả đạn nó chrome cho nên chặt đi một đạn nơi khang crowd còn đó này chỉ ở vậy thôi nè học xung nua phần này chẳng hãy cứ được biếp này cả copy tại section là mỗi rồi có xung nua là mỗi tì form xem tiền từ những thuở việc này nhưng còn được cho được nông này đồng import question hay dân tờ select được form để dân chọn copy ở này là mỗi rồi có xung nua là mỗi bảo nắng thì tổng mới dân select tới dân chọn copy chia section này mà đó dân select section đấy không biết chọn copy xung nua dân select lơ xung nua mùi mùi tại bởi dân chọn copy thằng ơ món
từ dương select all tới viên nâng copy mà form nâng mà và ta bây giờ dương trong copy tầng đó dương thư lại khả make select make copy tới của bạn này nè dương anh make copy tới dương select mouse tạm dương make copy tới viên nâng copy form nâng tầng đó là dương đồ chú mua đồ ấy form nâng tới đó là make copy viên nâng load copy form ở chương muối nè creating copy test ở viên load ở này copy test bị chọn nè dương anh đồ chú mua đồ ấy viên tới nên bây giờ trong copy được à, rồi coi dương thưa việc import import form của bạn này, này, import question thưa tam tùm lum của bạn thì có make copy của bạn này nên bây giờ trong copy được à, tại bây giờ copy tại này là muối, rồi có số mua là muối, bây giờ thưa đối với đặc trưng bạn ngân hàng mình, thế chân video đặc trưng trong ngân hàng là cái này cứ miền bắc nắng ta sum ở quân sum rạp cả tạm đan test nào video này và chụp kia là video thôi mày cởi cởi tiệt.